Nah, ini kita masukin garam seperti ini. Lalu Anda masukin lagi madu. Sepertinya sederhana yang saya kerjakan, tapi ini kalau Anda rutin mulai kerjakan, madu sampai dibikin manis gini ya. Keluhan-keluhan seperti apa ya, pusing, batuk pilek yang macam-macam itu bisa hilang dengan minum kayak begini. Isinya apa? Tadi kan jeruk nipis, garam sama madu, udah gitu doang. Dan ini kalau ibu-ibu rutin kan minum kayak begini, yang tadi khususnya tadi yang begini itu dia ngerekat lagi. Sesimpel itu ngobatinnya coba.